Sengkai sini tini hano narang na bagai ma Phaikha. Seng parani si phayo phunga sini bahasa Phaikha saitao bahasa hemani. Mau parani payment. Gabordi parani. Tam no bagai tini orang no Gabordi sini asu jor payana. Je seng nugui tongo Bangladesh rong no bahike sinti pra hawa haste tu bagai tong abono seng mothang na bagai tini dofani bagai ma Phaikha. Haste ni lupur no tam koine no tak sapun to bama to agor to kana gini to. Mau no tam koine. Bong na asung na sana musungo no rabo no wa asa asugoi naita tong lai di joto no ongko lai di thamsa ang lai di seng tabu bo thangsa ngai maya hangkai chini thinang boro sogoi nai no rabo kisa wan sogoi nai di no ga asa asugoi mobile lai na jora ya tabu chini inga thangsa na ni jora ha oro seng Gabordi area ni ga kai seng khorok tam no eko monai song tongo bong no logi tu phigata line kari bolte nok ni gadi no borok nok ni borok no ga kai thok kuma dai re nai seng thok thok thangma rong no seng kono wan choi yam tei chini do phano nang na bagai ne ke seng jasmano thui na ga thui pan mar nai ta seng tong nai chin man thai ma seng tong nai pai thak jora tong nai ta ani mo khono ma de ma